Dyma ni felly, da chi'n ymuno ni ar gyfer y rhagbrofion yr adran ganolradd hwn, y rhagbrawf 7 allan o 11. Mae'n brysur ofnadwy yma ar 1, Eirian Jones, brawd meini'r ffermio wrth gwrs. David Williams ar 2, Jake Crabb o Loegr ar 3, ar 4, Daf Roberts, ar 5 mae Caron Gwyn Evans, a wedyn ar 6 yn y pen draw na, Bleddyn Pyw o bachgen lleol y gynta, a'n cael hwyl dda iawn ar ei ar ei trydydd oen allan o 4 yn barod. Mae o'n hedfan a dydw i gwir. Mae'n bwysig iawn nodi falle sut mae'r cneifio mae'n cael ei sgorio. Mae yna sgôr bwrdd uwch i pennau nhw yn cael ei ddynodi gan bob tro maen nhw'n pechu i bob pwrpas yn ail dorri gwlan neu falle bachu'r chwedig ar y croen, ac wedyn mae yna gyflymdra yn cael ei ystyried wrth gwrs. Mae yna asesiad cyflymdra ar y bwrdd yn ogystal â hefyd beirniadu yn y corlanau cefn unwaith maen nhw wedi mynd i lawr y sglefr. Da ni'n cael golwg fan hyn ar Eirian Jones yn mynd yn bwyllo gofalus wrthi, ond hefyd yn llenwi'r grif na. Dyna sy'n bwysig. Ar 4 fan hyn wrth gwrs, Daf Roberts wedyn yn cael hwyl dda iawn, a ni'n mynd rownd y gwddw na. Y cic bach gan yr oen yn taflu'r system yn bach yn fanna. Ar 2 wedyn David Williams ydy hwn, yn hefyd yn cael ychydig bach o drafferthio'n rheolaeth, ond drychwch pa mor daclus ydy o. Does a ddim ôl yr darn llaw na o gwbl, does a ddim llinella gwlan ar ôl y fanna, ac felly lawr yn y gorlan bydd yna fawr iawn o bwyntiau ychwanegol yn cael ei rhoi, ac wrth gwrs y pwyntiau isa ydy'r rhai gorau fan hyn. Dyma ni felly David Williams sy'n mewn, ond mae o'r ychydig ar ei hôl i. Tra byddwn ni'n sbio draw ar Bleddyn Pyw yn y pen draw, mae o yn hedfan ar hyn o bryd lawr coes yr oen dwytha. Ond ar hyn o bryd, Jake Crabb sydd yn arddangos y grefft yma hyn ar goes ola na, a gwneud yn siŵr fod blaen y goes yn lan, chydig bach o stodiau eto, ac wedi cwblhau lawr â hi ac yn syth i mewn, ac wrth gwrs mae'r cydymaeth yn y gorlan yr un mor bwysig. Nhw sydd yn dewis rhywun o ran ei ansawdd, rhai yn ffafrio y rhai anodda'n gynta, eraill yn mynd am y rhai hawsa. Ar 4 yma hyn, da ni'n gweld Daf Roberts sy'n mewn am i 4 oen rwan. Fydd o fawr o dro, maen nhw'n llai na munud a hanner yn gwneud wyn. Eirian Jones sy'n mewn am i oen dwytha hefyd. Felly fawr iawn yn hi rwan o edrych lawr yr rhes. Bleddyn Pyw yn y pen draw ar 6, rhychydig ar y blaen. Ond da ni ar hyn o bryd yn canolbwyntio ar Caron Gwyn Evans yma'n hyn yn mynd i'r ochrau y stodiau hirion. Mae ni'r stodiau hirion na o'n i'n sôn amdanyn nhw rwan. Dyma'r amser i ennill amser. Mae'r rhain yn clirio lot o dir, ond draw yn y pen draw na mae Bleddyn Pyw wedi cwblhau 4 oen. Felly llongyfarchiadau mawr iddo fo am orffen yn gyntaf.